Bangau tontong, bangau besar dengan kepala dan leher terbuka tanpa bulu, ideal dengan kebiasaannya mengais-ngais. Dewasa dengan wajah merah dan leher kuning, sedang anakan dengan kepala kecoklatan dan leher berbulu putih tipis. Tubuh atas seluruhnya gelap, sementara tubuh bawah sebagian besar putih. Saat terbang, perhatikan sayap lebar dengan ketiak putih yang khas dan terselip di bagian leher. Mirip dengan gritter ajutan yang lebih besar, bangau tongtong berparuh lebih ramping, memiliki sayap atas yang gelap, dan seringkali menunjukkan postur yang lebih tegak, kurang membungkuk. Sering ditemukan di rawa-rawa dangkal, ladang, dan rawa-rawa.